Téhilim, chapitre 103. De David. Mon âme bénit Yahweh, et que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Mon âme bénit Yahweh, et n'oublie aucun de ses bienfaits. C'est lui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies, qui rachète ta vie de la fosse, qui te couronne de bonté et de compassion. C'est lui qui rassasie ta bouche de ce qui est bon, et ta jeunesse est renouvelée comme celle de l'aigle. Yahweh fait justice et droit à tous les opprimés. Il fait connaître ses voies à Moshe et ses œuvres aux enfants d'Israël. Yahweh est compatissant, miséricordieux, lent à la colère et riche en bonté. Il ne conteste pas éternellement et il ne garde pas à toujours sa colère. Il ne nous traite pas selon nos péchés et ne nous rend pas selon nos iniquités. Car autant les cieux sont élevés au-dessus de la terre, autant sa bonté est grande sur ceux qui le craignent. Il éloigne de nous nos transgressions, autant que l'Orient est éloigné de l'Occident. Comme un père a compassion de ses fils, Yahweh a compassion de ceux qui le craignent, car il sait bien de quoi nous sommes faits. Il se souvient que nous ne sommes que poussière. L'homme, ses jours sont comme l'herbe. Il fleurit comme la fleur d'un champ. Lorsque le vent passe dessus, elle n'est plus, et son lieu ne la reconnaît plus. Mais la miséricorde de Yahweh dure d'éternité en éternité pour ceux qui le craignent, et sa justice pour les fils de leurs fils, pour ceux qui gardent son alliance et qui se souviennent de ses préceptes pour les accomplir. Yahweh a établi son trône dans les cieux, et son règne domine sur tout. Bénissez Yahweh, vous, ses anges, puissants en force, qui accomplissez sa parole en obéissant à la voix de sa parole. Bénissez Yahweh, vous, toutes ses armées, qui êtes ses serviteurs, qui accomplissez sa volonté. Bénissez Yahweh, vous toutes ses œuvres, par tous les lieux de sa domination. Mon âme, bénis Yahweh. Téhilim, chapitre 104. Mon âme, bénis Yahweh. Yahweh, mon Elohim, tu es merveilleusement grand, tu es revêtu de majesté et de splendeur. Il s'enveloppe de lumière comme d'un vêtement, il étend les cieux comme un voile. Avec les eaux, il pose la charpente de sa chambre haute, faisant des nuées son char, marchant sur les ailes du vent. Il fait des vents ses messagers, et des flammes de feu ses serviteurs. Il a fondé la terre sur ses bases, elle ne sera jamais ébranlée. Tu l'avais couverte de l'abîme comme d'un vêtement, les eaux se tenaient sur les montagnes. Elles s'enfuirent à ta menace, et se mirent promptement en fuite au son de ton tonnerre. Les montagnes s'élevèrent, et les vallées s'abaissèrent au même lieu que tu leur avais fixé. Tu as posé une limite que les eaux ne doivent pas franchir, afin qu'elles ne reviennent plus couvrir la terre. C'est lui qui conduit les sources par les vallées. Elles se promènent entre les monts. Elles abreuvent toutes les bêtes des champs. Les ânes sauvages y étanchent leur soif. Les oiseaux des cieux se tiennent auprès d'elles et font résonner leur voix parmi les rameaux. Il abreuve les montagnes de ses chambres hautes. La terre est rassasiée du fruit de tes œuvres. Il fait germer l'herbe pour le bétail et les plantes pour le besoin de l'homme, faisant sortir le pain de la terre, et le vin qui réjouit le cœur de l'homme, qui fait resplendir son visage avec l'huile, et qui soutient le cœur de l'homme avec le pain. Les hauts arbres de Yahweh en sont rassasiés, ainsi que les cèdres du Liban qu'il a plantés, afin que les oiseaux y fassent leur nid. Quant à la cigogne, les sapins sont sa demeure.
Les hautes montagnes sont pour les chèvres de montagne, et les rochers sont la retraite des damans. Il a fait la lune pour les temps fixés, et le soleil c'est quand il doit se coucher. Tu amènes les ténèbres, et c'est la nuit où tous les animaux de la forêt se mettent à grouiller. Les lionceaux rugissent après la proie pour demander à elle leur nourriture. Le soleil se lève-t-il? Ils se retirent et se couchent dans leur tanière. L'être humain sort pour son ouvrage, pour son travail jusqu'au soir. Yahweh, que tes œuvres sont en grand nombre. Tu les as toutes faites avec sagesse. La terre est pleine de tes richesses. Cette mer, grande et vaste de tous côtés, là où des animaux sans nombre se meuvent, des petites bêtes avec des grandes, là se promènent les navires et ce léviathan que tu as formé pour y jouer. Ils s'attendent tous à toi, afin que tu leur donnes la nourriture en leur temps. Quand tu la leur donnes, ils la recueillent, et quand tu ouvres ta main, ils sont rassasiés de bien. Caches-tu ta face? Ils sont troublés. Retires-tu leur esprit? Ils défaillent et retournent dans leur poussière. Tu envoies ton esprit, ils sont créés, et tu renouvelles la face de la terre. Que la gloire de Yahweh subsiste à toujours, que Yahweh se réjouisse dans ses œuvres. Il jette son regard sur la terre, et elle tremble. Il touche les montagnes, et elles fument. Je chanterai à Yahweh durant ma vie, je chanterai à mon Elohim tant que j'existerai. Ma méditation lui sera agréable, et je me réjouirai en Yahweh. Que les pécheurs soient consumés de dessus la terre, et qu'il n'y ait plus de méchants. Mon âme, bénis Yahweh. Alléluia.